TEF ni bwkhaktwi Bubagrano 1 crore 25 lakh rwjakha hwnwi social media o viral khlaijakmani koktwmano twiwi paithago kokphirokmung rwkha TEF ni General Secretary Sanjay Debbarma. Bubagra sanmani bagwi o rang rwjakmani ya hwnwi bo sakha TEF ni General Secretary Sanjay Debbarma. Takalai chwng kormochari songgothon rok Tipra Mothano ang asa khaio, Tripura hao joto din porjonto party achaiwi party ni uklogo kormochari songgothon khaiwi aswk khe chubamung takalai no sobse kaham khe nukjakha. Laithani ADC chongbarini jorao Bubagrano hamjagwi chongbarini batailaimani bagwi rang puisa thumlaimani Tipra Motha Sevak Khlainai Motha, Tripura Employees Federation. Rang thumlaimani yagulo TEF ni bwkhaktwi Bubagrano rwjakha 1 crore 25 lakh rang. Abono twiwi Tripura Employees Federation ni kaisa pandao kok samani TEF ni General Secretary Sanjay Debbarma. Phiyaba bini o kokno yaphangni simi paithak jora phunukyawi khaksa video simino viral khlaikha kok kwthang mangwi kaisa Facebook page. Abono twiwi hasteni lukurokni bisingo nukjakha dal bidal kok pherlaimung. Aboni bagwi abono twiwi paithago kok yaphang tamo sanani bagwi koktwma thumnairokni bwskango phaikha TEF ni General Secretary Sanjay Debbarma. Koktisalo kaisa kokno panda khlaiwi TEF ni General Secretary Sanjay Debbarma sakha, kok kwthang mangwi kaisa Facebook page bini video no yaphangni simi paithak jora phunukya karwi khaksa part simino viral khlaimani bagwi lukurokni bisingo achaikha confusion hwnwi. Kwbwi kok hinkhe Bubagra chwng rang sanmani bagwi o rang rwjakmani ya hwnwi. Ani video kokmani abo no twino sanani bagwi ma achuklaikha. Kokhai abo tabuk viral jeta video wngmani, abo je Bubagrano chwng 1 koti 25 lakh rang rwjakha hwnwi kok kwthang channel twi jeta awai wngmani, abo actually a dino je kok samani bisingtwi bo kok yaphangni simi paithak buchuk jora twi bo rwliya. Hwnkhe abono no chwng teisa rwnani hwnwi baidhyo wngkha je abo 1 koti 25 lakh rang abo Bubagra chwngno sanmani ya. Aro ang kok kaham khe naikha ani video no. Aro ang obtwi khe kok sama se je 28 ta ADC ni constituency, a jaga o local bhittik jeta kormochari rok, aroni candidate no borok chubai tongmani, abo jotono TEF ni bisingtwi no chubajago, chwng borokno sao. Hwnkhe aro chwng TEF ni takhuk tei bukhuk songno chwng mankha, baksa chwng 200-300 swk phano chubalai di hwnwi samani bisingtwi borok tei bwswk kwbang chubao. Hwnkhe jar karone jani ja ja candidate no local bhittik chubamani no hisab khaikha hwnkhe rang hoito kwbangma wngwi mano. Kintu chwng Bubagra chwngno rang sanya. Norok chwngno kisa naidi. Hwnkhe chwng kisa naidi, mane no chwng to kisa income source o tongba, kisa chubalaiano hwnwi chwng chubamani se. Abo chwng jobordosti khe keno bo sanya, sudu Tiprasano simi chwng chata sanya, kwbangma 12 school ni master rok, borok chwngno hamjakgwino, borok niji chini dophani borok ya phano, borok bo chwngno chada rwo. Borok thumwi yakwi ri rohorwi borok bai chwng kok jakno share khaino borok chwngno hamjagwi rang rwo. Abo chwng Bubagra sanwi rwmani ya. Hwnkhe aborokno oi je kok kwthang TV ni channel twi borok bwswk rang rwkha hwnwi je aborok wngmani abo kisa, abo kok kubui hai ma tongliya ang, abo actually borok rogo video rwliya, full video rwliya ani video no. Hwnkhe buchukni kokno sawi borok aptwi khaikha hwnkhe just abo kaisa tabuk nai tongnai takhuk bukhuk video nai tongnai rokno abo takhuk bukhuk joto ni tongma borok naiwi baksa ba harassment wngo, baksa ano proshno khaio, aptwi khe rang riya nwng bai khe rang khe abo ulo ang borokno full video phunukhe borok ulo bujina horo ta. Hwnkhe ei je video viral wngmani bisingtwi borok bujinani kothin wngkha, abono ang tabuk media rokno twiwi ang clearly ekta ma rwkha, press meet ma khaikha. Abo hai kheno TEF ni General Secretary Sanjay Debbarma teibo sakha, haste haphang ADC no rang rohoryani bagwi se ADC haphang retire wngjak sebok khlainai rokno pension rwui manya wngwi tongkha. ADC haphang muchugwi retire wngjak sebok khlainai rokno pension rwya wngmani ya hwnwi. ADC ni pension ni twi je kok sajakma rok, Abo actually ang ADC haphangno bo kutukmani ya, rajya sorkarni birudhe bo kok samani ya. Jeta rule, abo kubui, o kok sotto je ADC ni joto kisu kormochari ni beton ba je kono rang jotono state government no rwo. Hwnkhe ang aro kok saka obono je rajya sorkar ADC no rang rwliyani bagwi ADC haphang bini sebok rokno pension ni rang bo rwi maliya. Mo kok to kubui. Mo kokno twi to tabukbo ADC ni haphang okra tei rajya sorkarni haphang okra bai kok salaino tongo. Montri bokhorok bai borok salaino tongo. Hwnkhe chwng memorandum rwma dino bo, bo kokno sao, thik ase, obo to chwngbo nai tongo. Hwnkhe chwngbo chini dol kwbangma chwngno pressurize khaio je norok songothon kaisa tongwi tangwi norok chini bagwi thaisa phano kok saya. Hwnkhe chwng block committee, central committee, district committee chwng jointly uansuk laiwi kaisa deputation phano rwlaianw hinwi chwng decision nawino aborok rwjak kha. Hwnkhe abo eto borokni thani thangsogwi a video viral wngma bai, je ADC no chwng ang kului tongkha ba ADC sorkarni birudhe ang kok sai tongkha, abo hai khe je video viral wngmani abo, aboni ming ko tisa ang tini ma sachio palta hai khe. Hwnkhe aboni bagwino ang koinai jate bwskang rogo bo tei abo twi tang sito ang tabuk je clarification jeta rwmani mo kok kubuino. ADC haphang ichha khe pension riya bo tongya. Bo rang kwrwi, rang dorkar nangwi tongkha, o rang ADC haphangno rajya sorkar riya hwnkhe ADC haphang khomota kwrwi bo rwi maya wngnai. Hwnkhe abo to ang nijibo to ADC staff, ang almost retirement o thangwi tongo. Hwnkhe mo jagao chwngbo nugo, oro kwbangma bodol sorkar wngjak, public hoite, kormochari songothon khainairok kwbangma sio, borok ADC o bahai khe rang rijak. Hwnkhe ADC ni GPF karinani porjonto se rajya sorkarni ayang twi thangkha khe tabuk SDM ni yak twi se tabuk GPF ni rang rok porjonto rijago. Hwnkhe ADC ni yago kisu se kwrwi. Hwnkhe tabuk ei je ADC ni o je tamo hwnai pension maya wng tongnai rok, mo public rok kingba kormochari rok kaham khe no sio ADC rajya sorkar bai rang rijak ya hwnkhe borok o rang no rwi maya. Hwnkhe abono bul bujabuji tang sithun je nai tongnai chini, mo wngkono channel no je nai tongnai rokno ang obono sana muchungo, chwng norokno tabuk joto tuku samani norok buji da mankha maya saimaliya. Ang le norokno kaham khe no swbai swk sama hai ma tongkha je rajya sorkar rang riya sak porjonto state, ADC haphang mungsa khaimaya. Asalni kokthum pandao manjakha Mandai Block Committee ni Secretary Karan Chandra Debbarma, Block Committee ni Assistant Secretary Ramchandra Debbarma tei Cashier Surendra Debbarma. Mandai ni simi Poyarni kokthum, Chini Khorang.